SMK Makassar, Sekolah Penggerak Angkatan Pertama. Kali ini saya akan berbagi tentang hal yang sudah kami lakukan, yaitu pembelajaran paradigma baru, proyek penguatan profil pelajar Pancasila dengan tema Suara Demokrasi. Judul yang kami usung adalah Suaraku, Langkah Pemimpin. Salam bahagia dan sehat selalu untuk kita semua. Kita belajar Pancasila, kita bernafas dalam sila-silanya. Kita belajar Pancasila, ayo kita jaga untuk Indonesia. Bersatu dalam perbedaan, berpegang tangan dan berlari. Singkirkan egomu, oh kawan, demi negeri ini. Jadilah generasi emas, cerdas berkarakter itu kita. Berjuang dan harus berani, kita terus torehkan prestasi. Kita belajar Pancasila, kita bernafas dalam sila-silanya. Kita belajar Pancasila, ayo kita jaga untuk Indonesia. Kita belajar Pancasila, kita bernafas dalam sila-silanya. Kita belajar Pancasila, ayo kita jaga untuk Indonesia. Bangun dan bukalah matamu, saatnya meraih mimpimu. Arahkan pandangan ke depan, Tuhan kan menuntunmu. Sadarilah masa berganti, tantangan kan kita hadapi. Bergandeng tangan untuk negeri, era kita menanti berseri. Kita belajar Pancasila, kita bernafas dalam sila-silanya. Kita belajar Pancasila, ayo kita jaga untuk Indonesia. Bersatu dalam perbedaan, berpegang tangan dan berlari. Singkirkan egomu, oh kawan, demi negeri ini. Jadilah generasi emas, cerdas berkarakter itu kita. Berjuang dan harus berani, kita terus torehkan prestasi. Dan MPK, UPT, SPM, SMP Negeri 9 Makassar, masa bakti 2022-2023. Perkenankan saya mengajukan beberapa pertanyaan kepada calon pengurus
dengan harus serempak ya jawabannya. Bersediakah kalian menjadi pengurus OSIS dan MPK di UPT SPM SMP Negeri 9 Makassar masa bakti 2022-2023? Siap, bersedia! Halo, saya Dr. Anda Erna Simatau, koordinator proyek Suara Demokrasi. Melalui proyek Suara Demokrasi dapat menumbuhkan inspirasi anak dalam menata langkah menuju pemimpin masa depan. Juga menjadi sarana untuk anak menyalurkan suara, pilihan, dan juga pendapat dengan tepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang semuanya. Perkenalkan, nama saya Nela Maharani. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan pendapat saya tentang proyek yang telah dilaksanakan di SMP Negeri 9 Makassar selama sebulan ini, di mana proyek yang kita lakukan ini bertema Suara Demokrasi. Menurut saya, dari Hai, saya Nur Ainun Alfirayanti, siswa di SMP Negeri 9 Makassar. Kegiatan proyek yang dilaksanakan di sekolah selama sebulan dapat memunculkan inisiatif saya sebagai siswa dan mendorong saya untuk memecahkan masalah yang saya hadapi sendiri. Pastinya senang dong belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya akan kegiatan yang kita lakukan dari 1 November lalu sampai bulan terakhir yaitu 30 November. Manfaat pertama yang saya dapatkan yaitu soal public speaking yang bisa melatih murid-murid di SMP 9 untuk lebih percaya diri tampil di hadapan semua orang. Dan yang kedua yaitu saya juga bisa